Posachedwa pompa, NATO imadzudzula India chifukwa chogula mafuta ochokera ku Russia. India yakhale kugula gasi komanso mafuta a diesel kuchokera ku Russia. Ndiye maiko ngati Ukraine, America, Germany ndi ena onse aku European Union akhala kudzudzula India kuti ndi chifukwa chani akugula mafuta ku Russia pamene Russia ikumenya nkhondo ku Ukraine. Lero zaululika kunena kuti Ukraine nayonso ikumagula diesel wa ku Russia. Ngakhale iwowa akumadzudzula maiko ena ngati India kunena kuti ndi chifukwa chani mukugula mafuta ku Russia, zadziwika kunena kuti Ukraine nayonso ikumagula diesel kuchokera ku Russia. Akagula diesel choncho akumamwika matanki mwawo ndi kumamenyera nkhondo. Ndiye zimene zizi zakhala ngatinso it's hypocrisy chifukwa choti mukwalitsa anzanu kunena kuti chimweni musakagule mtedza wondowola ndeni mukupita kumakagulaso mtedza omwewo. Is that making sense? Zadziwikanso kunena kuti maiko a France, Germany, America komanso Belgium onsewa akumapanga business mdziko la Russia. Chimene akumachita anthu amenewa akumagulisana ma diamond, kumagula coal, kumagula zida zopangira zida zimene amapangira nuclear, akumazigula kuchoka ku Russia kumeneko. Akumagulanso gasi ngakhalenso diesel amene. Koma akagula choncho kumapanga business ndi Russia, akumatuza maiko osauka ngati ifeyo kunena kuti musagule diesel, musagule mafuta ena aliwonse kapena gasi kapena fertilizer, musagule kuchoka ku Russia. Koma iwo akumagula kumenekoko Russia nomakhala ndi ndalama zambirimbiri. President Volodymyr Zelensky wa ku Ukraine anapatsidwa ndalama zambirimbiri ku America zoti agwiritse ntchito pa nkhondo imeneyi. Last year wakhala kuchotsa ntchito akuluakulu ena kuwaganizira kuti anaba ndalama zokudzera mukatangale. Ndiye lero zaululikanso kunena kuti Zelensky pamodzi ndi anzake anaba ndalama zoposa 400 billion kwacha. Imeneyi ma dollars ndi 400 million US dollars. Koma kumalawi kuno ndi 400 billion kwacha. Ndiye iyeyu anaba ndalama zimenezi ndi kukazibisa mabanka ku America. Izi zitu zili ngati kumalawi kuno timaona anthu andale akumangana. Tinaona posachedwa pompa Vice President Salos Chilima anamangidwa pa nkhani ya SATA kunena kuti amaba ndalama ndi SATA. Chilima atamangidwa tinamuona atapanga press conference kumadzudzula boma la MCP. Atangodzudzula nkhani ija yomangidwa ija nangoti kusonyeza kuti MCP amene wamutsogozedwa ndi Chakwera amachita mantha kunena kuti tikapitiriza nkhani ya Chilima ndi kuti Chilima atulula zambiri chifukwa anthu amene amabera limodzi. Ndi mmeneso zili pamene pakupezeka kuti chaka chatha kunaululika nkhani kunena kuti ku Ukraine kuli anthu okwana 35 ena nduna za boma akuluakulu asilikali amene anaba ndalama za nkhani. Ndiye Zelensky anabwera ndi kuwamanga anthu ena awiri atatu kuwachotsanso nduna kuwaganizira kuti anaba ndalama. Pangopita miyezi 4 atachotsa anthu amenewa kukupezeka kuti kwauluka nkhani yonena kuti Zelensky pamodzi ndi akuluakulu ena asilikali amene anamuyandikira anaswesa ndalama zokwana 400 million US dollars ndi kukazibisa ku mabanka ku America. Ndalama imene ndakuwuzani kale kuti ndi 400 billion kwacha imene Volodymyr Zelensky anaba. Takhala tikunena nkhani ya ku Ukraine kuyambira kalekale panopa kunena kuti nkhondo ya ku Ukraine imeneyi it's about money. Zelensky anapangidwa ahayala kuti azithibula ndi Russia, mbali nayi America amamulipira ndalama. Zimenezi ndi zoona ndithu. Anthu ambiri akuphedwa kumene kuja ku Ukraine si chifukwa choti Ukraine ikufuna kumenya nkhondo, koma chifukwa choti Zelensky ndi anzake amalandira ndalama kuchoka ku America kuti azimenyana ndi dziko limeneli la Russia. Ndakhala ndikunena nkhani imeneyi kuyambira kalekale, koma ena ndikapanga video kumanena zimenezi amanena kuti ineyo ndimasapota Russia. But this is not true. Kuti mukhulupirire kuti this is not true, kuti mukhulupirire kuti ine sindimasapota Russia, koma ndimangonena chilungamo. Pali ma secret file aku America amene apangidwa leak pompano. Amene wapanga leak mafailo amenewa sakudziwika, koma tikungowaona ma social media makamaka pa Telegram komanso pa Twitter. Mafailo amenewa America yatiuza kuti Ukraine singawine nkhondo ndi Russia. Alibe zida za nkhondo zambiri, air defense system yawo ndi mbola, alibe mabomba, komanso asilikali yawo aphedwa ochuluka kwa basi. America
yatiwuzanso kuti popanda thandizo kuchokera ku maiko akunja, Ukraine ikhoza kugonja within few days. Kutanthauza kuti akuti NATO itangosiya kuthandiza Ukraine lero, ndiye kuti Russia ikhoza kulanda Ukraine yonse within few days. Zimenezi ndi zimene America ikunena kudzera mafailo amene atuluka. Komano akabwera pa public akumatiuza kuti Ukraine ikuwina nkhondo, Russia ikuluza, akumagwiritsa ntchito mawayilesi ngati BBC, Al Jazeera, CNN kumauza anthu kunena kuti Ukraine ikuwina pamene zili zabodza. Privately they know kunena kuti Ukraine sikuchita bwino ndipo asilikali awo akuphedwa ambiri. Tinanena kale zimenezi kunena kuti pa nkhondo iliyonse ikamachitika, information and propaganda are the best weapon. Amakhoza kutiuza kuti pano patapha asilikali a Russia oposa 100,000 koma akudziwa kuti nzabodza. Akhoza kutiuzanso kuti Russia ilibe zida zokwanira, asilikali awo atopa, Putin akudwala kansa ndipo amwalira posachedwa, ndi zinthu zina zambiri zimene amatiuza ndi chonga choti ife tizoona ngati kuti Russia ija ikufoka. Zonsezi akamayankhula imangokhala ngati propaganda, ndi njira imodzi yowanamiza anthu kapena dziko lapansi kuti aziona ngati kuti Ukraine ikuchita bwino pa nkhondoyo. Ndiye potengera ndi mafailo amene aphulikawa zaonetseratu kunena kuti Ukraine ikuluza komanso asilikali ambiri akuphedwa. Ku Israeli kukuchitika zionetsero zodana ndi ulamuliro wa Netanyahu. I think Prime Minister amene amatchedwa kuti Benjamin Netanyahu atangolowa kumene pa mpando ku Israeli kwakhala kuchitika zionetsero zodana ndi ulamuliro wake. America kudzera mafailo amenewa akunena kuti asilikali intelligence akumeneko ku Israeli amene amatchedwa kuti Mossad ndi amene akukolezera zionetsero. Mafailo amenewa aululanso kunena kuti maiko a South Korea ndi Israel akufuna kuyamba kuthandiza dziko la Ukraine ndi zida za nkhondo. Monga mukudziwa kuti South Korea ndi Israel ndi ma neutral countries, sakufuna kulowera mbali ya Russia kapenanso mbali ya Ukraine. Koma potengera ndi mafailo amenewa zaonetsa kunena kuti South Korea ndi Israel akufuna kumatumiza zida za nkhondo ku Ukraine mwachinsinsi. Dziko la America silikufuna kuti maiko a dziko lapansi azipanga ubale ndi maiko a Russia komanso China. Akuti akaona dziko lilonse likupanga ubale kapena business ndi Russia kapena China, America simasangalala. Zonse zitu zaululika kudzera ku leaked file amene aphulikawa. Tikunena pano asilikali ku America amanga asilikali nzawo kwa zaka 21 kumuganizira kuti ndi amene anapanga leak mafailo amenewa. Akapezeka olakwa, asilikali ameneyu agamwidwa kukhala ku ndende kwa zaka zochuluka kwambiri. Zimene zachitikazi mafailo achinsinsi a dziko la America kubwera poyera ndithu dziko lonse ndikuona ndi nkhani yochititsa manyazi kwambiri. President Joe Biden nduna zake, akuluakulu a bungwe la NATO ngakhalinso asilikali a America akhala akuza dziko lapansi mabodza pa nkhani ya ku Ukraine. Ngakhale mawayilesi a Al Jazeera, BBC, CNN ndi ena otero mawayilesi ambiri a ku Western Europe komanso ku America, mukatsekula mawayilesi amenewa kapena kumaonera pa television amakuza nonera kuti Russia ikuluza, Ukraine ikuwina. Zonsezi zinali mabodza. Tamva zambiri iyayi Ukraine ikuwina nkhondo imeneyi, Russia ikuluza, Putin akudwala ndi zinthu zina zambiri. Koma privately akapita ku chipinda chomata iwowa akumauzana chilungamo kunena kuti Ukraine singawine nkhondo imeneyi. Zonse tu taziona kudzera m'mafailo amene atuluka. Sikutinso anganamizire Russia kunena kuti ndimene achita zimenezi, ayi ndi msilikali wawo otchedwa Jack amene wapanga leak mafailo amenewa. Ndiye funso limene anthu ambiri pa dziko lapansi akumafunsana ndilonena kuti ndi chifukwa chani America ikulimbikitsa nkhondo kumaphetsa anthu osalakwa ku Ukraine, chikhalire chakudziwa kuti Ukraine singawine nkhondo imeneyi.